Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí óilande Maulana Abu Anas, mudire madrasa Amdadul Ulum. Toi alhamdulillah, aziya cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarak. Toi onorár muúntu uggúa muktasar hádisor tukura loiyóre házir óigiyí. Acá gorír onorá zedún Ruáingga báiyain decót bidecót asó, beggúne de asé fúniyóre, amólor niyote fúni beggúne amól gorí zaiba buli aññí bicí acá gorír. Allah pak tobarok taala fottí ekzonoré amólor niyote fúni, amól goríyóre duniyaittú jonnoti boni zaibolla buli toufik dan gorouk. Amin summa amin. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ركعتان قبل الفجر خير من الدنيا وما فيها. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam hádise pak ammare boyan gorédde, ummote Muhammadiyar jamaat ól, tuáñra zettómmare fojoror agottú uçíyore muazzine azan donor fore fojoror jamaator agottú dui rakát sunnote muakkada foriba. Dui rakát sunnote muakkada zettómmare foriba, dui rakát sunnote muakkadar dam خير من الدنيا وما فيها. Duniyair máze zedún jinis asé, zañto asman, sát takka duni zomin, beggún héçe bútore zedún jinis asé, beggúnottu bicí kimoti, bicí kimoti. Fojoror sunnot ibá Allar nozdik bicí dami sunnot, bicí mokbul sunnot, bicí fozilot ola sunnot. Allah pak tobarok wa taala zettómmare Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalamore foida gorí, Jibrail alaihissalamore Allah taala 600 fak diyé, 71 600 fak diyé de, diyan fak zodi zomin yiánor máze milile duniya yiánor máze ekuna ekuna bori zagói, duiyan fak mili fare de yá. Héilla héilla 600 fak diyóre Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalamore foida goijjé bicí cúndor surot loi. Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalame saiyóre Allah taalar cúkuriya ada goríbolla buli dui rakát nomás foilló de, ek rakát ammare 20,000 bosór, 20,000 bosór. Dui rakátore 40,000 bosór. Nomás foronor fore 40,000 bosór baade salam firai Allah pak tabarok wa taalare hoódde, "Ó Allah, mui tor cúkuriya ada gorí faillóm né?" Hoódde, "Mor ebadot tottú fosón laiggé né?" En zettómmare hoiyé Allah pak tabarok wa taala Jibrailore hoódde, "Ó Jibrail, tui bicí lamba nomás foijjós, bicí bála nomás foijjós, bicí behétor nomás foijjós. Mogor tor nomásottú aró bicí fozilot ola nomás, bicí kimoti ola nomás, bicí afzol nomás óibo de ahéri zomanar hodún ummote Muhammadiya. Tará fojorot ammare gúmottú uçí uzu banaiyóre fojoror jamaator agottú dui rakát sunnot foribó. Ar dui rakát sunnotor dam tor 40,000 bosór foijjós de, 40 bosór foijjós de. E nomás ibáttu aró bicí kimoti óibo." Etolla fojoror jamaat, fojoror nomás ibá bicí kimoti nomás. Allah taala more ar onorare fottí zonoré e fojoror, e sunnot fojoror de asé foros, iínoré de asé thaim mota fori duniyaittú jonnoti boni zaibolla buli toufik dan gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.